Ayşe. Ayşe kız bunlar gittiler ya. Dönmediler gari. Ne edeceğiz biz? Sırrı da peşi sıra kayboldu gitti. Ne edeceğim ben şimdi? Ben o deli doktoru bilmem ama Sırrı iyi bilir buraları. Sen tasalanma. Fatma Ana. Buraya geleceğini neden söylemedin? Çok merak ettim seni. Böyle oldu işte kızım. Geliverdim ben buraya. Benim acilen Sırrı abi bulmam lazım. Bir şeyler öğrendim. Sen de mi öğrendin? Sen de mi biliyordun? Mehmet'i ben kim öldürdü biliyorum. Yavrum ben her şeyler biliyorum. Ben diyemedin kızım. Neden söylemedin? Kızım ben Gülümser'i kaybettim. Mehmet gitti. Sen de mi kaybeden ben kızım? Sen de mi kaybeden yavrum ben? Ne ederim o zaman? Ha? Güzel kızım benim. Ben sana bir şey diyecekler, Sırrı'ya bir şey diyecekler diye çok korktum kızım. Ben çok korktum. Sen korkmuşsun, toprak korkmuş. Bu hep dem vurduğunuz, ağzınızdan düşürmediğiniz adalet ne olacak peki? Benim annemin babamın hesabını kim verecek Fatma Ana? Kızım. Sırrı abi nerede? Ha? Sırrı abi nerede? Onu bulmam gerek. Fatma Ana söylesene. Seyfi gitti. Onun peşine de Sırrı gitti. Ben de böyle yüreğim ağzımda böyle buralarda dikildim bekliyorum dönerlerse diye. Nereye gitti? Nereye? Ne tarafa gitti? Kızım sen bulaman onları. Onlar çok sık ormanlıktı. Nereye? Ne tarafa gitti? Fatma Ana hadi söylesene. Yavrum, oralara doğru gitti. Gitmem oğlum. Ama sen yapamam bak. Çok sıktır oradaki ağaçlar. Kızım. Kızım yavrum. Yavrum dur hele. Yavrum etme. Anacığım. Fatma anacığım. Fatma anacığım dur. Ben ey Gonca gitti onlar gitti peşlerinden gitti. Ormanda kaybolacak git bul onlar. Bana gel sana götüreyim şu gölgeye yatırayım. Bir şey olacak. Bacım koluma. Bir şey olacak bul. Bul çabuk Gonca'yı bul. Fatma ana ile ilgilenin.